Olokurulurigbe. Egusi no ya go. I dey fight coronavirus. Baba, Baba, the Odogwu Otokunadu Akuge One Nation. Baba, I don dey hear your name. My son. Na person direct me come your chamber. That is me. Say make I come meet you, make you do something for me. That is me. The person direct me, I no believe. I see your picture for Facebook. I see your picture for Instagram. Now I say this one na correct Baba. My son, I know what bring you here. Baba, you know wetin carry me come here? Na me be native doctor wey dey use laptop. Baba, I dey see everything. You get swag, Baba. Facebook, Instagram. I know your problem. Yeah, wait me. Okay, Baba. Okay. May I help you? Yeah, you fool. Why you help me? Hey, Joe. Oh. This work no easy o. Na wa o. Na wa o. If you fit do this thing for me, you say you know wetin carry me come here. I never even tell am. Na so. Baba, sorry o. Hello, babe. I know your problem. You see this thing? This is the egg of life. Chop am for my present now. Then I'll give you one. Ah. Egg of life. Baba, the egg of life. Chop am. Baba, me never tell you wetin carry me come. You dey give me egg of life. You wan kill me? I know your problem. May I chop am? Chop am, one swallow am. Today, Baba, my body system change. You start funny. My body system change, Baba. Take. Go out. Go out. Baba, how I wanted to use am? Go. You reach out every morning. This one wey I give you so. Excuse am. If you knock, knock. Ogba. If e no come work, nko, wetin I wan do? E go work. Maybe sometimes e fail me. Wetin I go do? You dey doubt me. If e fail you, call me. As I fit take call you now also? Knock. For the Akunge. You go hear me? I dey with you. You go come. Bros, I greet you, bros. Baba, I greet you. I dey hear they say you be DJ Flex for this city, bros. What to do now? Na we be fan, we make am dey. Na so, bros, na so. Even get one of my friends sef, he wan even do birthday. So na make me even come see you sef, bros. No wahala, we dey for am anytime. Abi, I greet you, Baba. Everywhere good. Ah, Gama. I greet you now. What's the level now? I greet you. I greet you now. Artist now. Everywhere good, bros. I greet you. I greet you, bros. Una dey enjoy. Bros, we dey enjoy now. I greet you now. Everywhere good, eh? Something dey here, bros. Something dey. Wetin dey happen? This guy wey come here now, my brother. Where my phone? What? Where my phone? Where my phone? Where my phone? I keep phone here now. Your guy now. Oh, not my guy, my brother. Not my guy. I keep my phone here. Where my phone? Who be that guy? You know, ah? No. Guy, move find am, move find am, abeg, move find am. I don tire today. What? Our mumu no too much. You think say you dey wise? What? Oh my God. No, nobody, nobody, nobody. Jesus is Lord. Na that guy just now. No, baby, relax. This bread na for my breakfast this morning. Funke! Don't say where this boy dey do for this. I no dey go. Hey! Ah, bros, na you turn person to bread now. We see you wey turn person. That boy na criminal. Na criminal for this city. You don say wey dey intimidate boys for this area. I tell am say me pass am. Ah, my brother, abeg. This bread na for my breakfast this morning. Oh my God. They collect people phone, they collect people wallet, they collect people money. I tell am say today. Abi na that boy na him take our phone that day. I don't even know, but this man, I know you change am back, abeg. Abeg, bros, abeg, abeg, abeg. If I change this boy back, all the things wey be say don dey collect for people, you go vomit am. We go even beat am sef. If he change am back now, we go beat the boy. Yes, we go beat am. Yes, we beat the boy. We beat the boy, no worry. No wahala, no wahala, no wahala. Abeg. Abeg. Go work for me, my brother. No be small thing o. Jesus, no be juju be that. Our mumu no too much. Ah, who be this one? Oh my God. Who be this? Muna leave am, muna leave am, make I talk. Make I talk. Na him give me the shower wey I take dey intimidate people. This one? What? Na him give me shower wey I take dey intimidate people. Na him give me shower. Na him give me shower. Na him give me shower. I know you. Oh my God. Na him be the Akuge wey dey shout. I know you. Na you. No, I don't know this one. Funke! Say na him give you charm. Bro, na him give me charm before. I call am say if I get time of trouble, make I dey call am. So, abeg, abeg. You think say you dey wise? So wetin go happen? I never reach. Yeah, I go left. Thank you for watching that very comedy. Please subscribe to our YouTube channel, Funny Truth TV. Thank you for watching that comedy. Please subscribe to our YouTube channel, Funny TV. Please subscribe. And share. Don't forget to press the notification button. Press. And I love you. Mwah.